Iwi me whakawhiti atu tātou ināianei ki Te Whanganui-ā-Tara, ki te kōrero ki te Tumuaki Takirua o te Rōpū Torangapū Māori me te Minita i ngā Take Māori ki a Pita Sharples. Tēnā koe Pita. Kia ora Scotty, tēnā koe. Tuatahi, pēhea o whakaaro ki te mahi a te kapa Wīwī ki te kapa Ōpango i te wā o te haka? Tika, hē rānei? Tautoko ana au i tērā tīma Wīwī. Nā te kaha o tātou ki te haka, te tīma Māori, ka puta te ihi, te wana, ā, kāore tērā tīma Wīwī pirangi ki te tūhokia ki tērā haka, ki tērā wero. Nā reira, koinā tā rātou whakaeke ki mua. E pai ana ki tāku titiro. E tika ana kia mahi pērā ētahi atu kapa whutupōro o te ao i te wā e haka ana tō tātou kapa? Titiro, he kēmu whutupaoro. Whakaae ana rātou kia tū tātou ki te haka. Nā reira, ehara mā mātou te kī ki ētahi atu tīma me pēnei me pēnā. Engari e pai ana kia kaua rātou e whakawhiti i te, te rārangi, kai tīmata mai te tautohetohe, te, te whawhai pea. Pita, i, i whai hua rānei tātou o te iwi Māori i te whakataetae ipu whutupōro o te ao? I a koe e titiro ana ki taua whakataetae, āe rānei i whai hua tātou o te iwi Māori? Āe, i whai hua tātou. Hoki aku mahara ki te wā o te America's Cup, Kāre tātou i reira. Kāre he wā mō tātou ki te hoko taonga, ki te whakaatu mahi toi, ki te mahi tahi, kōrero tahi ki ngā tāngata pākihi o mai, mai tāwāhi, engari i tēnei wā, ā, e taea. Nā reira, koinā te take hoatu ētahi pūtea ki ngā marae, kia manaaki, kia pōhiri ngā manuhiri, kia noho tahi, mahi tahi rātou, ā, me te tono ki te kāwanatanga mō te pouaka whakaata Māori kia whakapāoho ngā kēmu katoa ki te motu, e piki haere ngā tatauranga hoki mō taua mahi, ā, me te waka Māori kei, kei te Pāti Central. He maha ngā tāngata atu i te e 300,000 tāngata i tae atu ki te waka, I reira e mahi tahi me ngā manuhiri. Te hītore o te rugby Māori kei roto i te rugby. I tīmata mai te rugby mai i ngā Māori i te tīmatatanga, Tom Ellison mā. Ā, me ngā hui mō te pākihi, ā, me ngā hui mō te, te mahi toi, ngā taonga, ērā āhuatanga katoa. Kua oti pai ki a tātou. I kite ai te ao ki te ātaahua o te iwi Māori, kei, kua tika te mōhio ki a rātou ko tātou te iwi kāinga. Tika tau, tika tau e te Minita. Engari, kua mutu te whakataetae whutupōro ināianei, me te aha, he whakataetae anō kei te aro, arā, ko te kōwhiringa pōti. He aha ō rautaki, he aha ō rautaki i roto i ngā wiki e tū mai nei e te Minita, he nui ngā mahi hei mahi māu, nē rā, e hinga ai i a koe a Shane Jones i roto i te tūru o Tāmaki Makaurau? Koi, koe e Shane, te he Shane tēnā. E, kua oti kē taku hīkoi haere i roto i taku rohe, ā, i te, i Tāmaki Makaurau i tae atu au ki ngā marae, ki ngā kura, ki ngā hui rangatahi me ērā āhuatanga, mahi au i roto i taku rohe. Kei te mārama pai rātou ki ahau me aku mahi i Tāmaki Makaurau. Nā, i ngā wiki kua pahure ake, i haere mātou ki te pātōtō kūaha, Nā, ka pai te tatauranga mōku. Nā reira harikoa ahau, ka tū pakari ahau i taku rohe. Ka rawe te Minita e toku rangatira Pita Sharples, tēnā rā koe mō ōu kōrero i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Kia ora, kia ora Scotty. Me te aha.